drugačija. Postoji legenda da drugarice nisu imale svoju verziju događaja. A pušti me, Suzana, častiti. Na svaki odmor mi krv piješ. Ne mogu ni doručkovat od tebe. Cijela mi se škola smije. Vas da punih usta pričam. Puče i ova veza, gotovo. Jesi li čula što je danas bilo ispred škole? Suzano i momak ne punio noga, nasilnik, puf! Majo, molim te, moramo do bolnice, izgleda je Suzano urgentni, sad su me zvali. Alo, Nađa, Suzana je na intenzivnu. Onaj kreten je sveza za kuku od Juga i Vuka kroz školsko dvorište. Halo, teta Dragice. Je, Zlato? Samo da vam kažem da smo svi uz Suzanu, što god treba. Pa ništa, Zlato, po 20 eura skupite pa dođite. A što za Suzanu, Mić, evo je tu i je, doma je. Pa čuli smo da je na aparate. Nije, batalila je aparate, sad samo ponekad zinga malo igra, a dobro je, kući je. Postoji legenda da drugarica nije navodila vodu na svoju vodenicu. Izlaziš li s Draženom? Izlazim, što? A gdje ti je mozak, jesi li ti normalna, jadno? A što ću? Najbolja si mi drugarica, moram ti rečem. Kamataš, mafijaš, drogaš, sve najgore. Rekli su mi komšije prve njegove, znaju ga ka zlu paru. Kuku. Bježi od njega kako te noge nose. Pa ti si mene spasila. Dođi mu telefon. Dođi da te poljubim. Vidjela sam na Facebook i jesi li ti ovo sad izašla s Draženom? Jesam, što ti je, što vičeš, što graješ? A da ti ga nagrdio najdan? To je bilo onaj dan. Batalio je sve, njegovi su ga zaposlili u banku, cvećka moja mala. Kako si došla uopšte do njega? Pa ti onaj dan posluša mene, izbrisa mu broj i mora je mene zva, što će? Dušako mene kući plače, suzer oni što je, ne mogu djevojku naći od komšija, isplaka mi se, zaklanao mi se, pokazao mi karticu iz banke, kravata, košulja, sve. Viđela sam. Postoji legenda da je drugarica pohvalila najbolju drugaricu. Voli mi reći nešto iskreno. Kakva je ona tvoja najbolja drugarica? Što kakva je? Odlična, strašna, djevojka na svojem mjestu. Ozbiljno, a? Najozbiljnije. Čuo sam da voli opasno da se mazi, jeli? Što znam, ja ne živim, ja sam Bogom, jako mi je najbolja drugarica. To je dobra djevojka. Davno se družite toliko, sigurno znaš da voli da se mazi i to, a? A dobro, boli možda malo, eto što znam. I voli momke opasno? Promijeni. Neka mi A da valja. ti kad slušaš muziku, slušaš ništa u pjesmu ili promijeniš? Ne, Boga mi. Pa volimo svi da promijenimo. A viđam ja često Boga mi da mijenja. Pa onda kad znaš što me pitaš. A dobro, drugarica ti je, no eto da, ja si ti drug pa mi reći ozbiljno, na kakva je, a? Odvaljuje se. Jeli jes? Pojedi je na soki slobodno. To ti je to. Ali nije se ti ja rekla. Postoji legenda da su drugarice sačuvale tajnu. Ajde, Ana, pričaj bre, a da neće to izaći odavde. Drugarica smo 100 godina. Ova soba računaj kao crna kutija, nama sve možeš reći. Tako je. A ništa li ovo stvarno, nemojte nikad nikome, ovo se nikome nije desilo. Relax. 2 godine smo zajedno, on je cijelo vrijeme sa sestrom od Dujaka. Mojom, uporedo. Jesi li ti siguran u to, moja Ana? Jesam, najsigurnija su ova 2 plava oka sve viđela. Pratila sam ih u borove. Kada kokica igraju, bača mi sestru od Dujaka kada je njegova. Tamo, vamo, naprijed, nazad, oko auta i na krov rehambu. Da je nijakakva špica zapela pa je on iz te zado je to izbači? Ja ne znam kako nije nogu slomila, ja ne znam šta je to. Majko, znaš li Anu iz odelenja? Momak je vara sa sestrom od Dujaka. Ludilo, majko, što se radi? Ali mo nikome priča, molim te, majko. Onda u ovu četrinahije. Postoji legenda da drugarica drugarici nije preotela momka. Kako mi se svidio jedan momak, Zoran Vesilanović. Imaš ga na Facebook, molim te uđi samo da vidiš kako je lijep, kakav bismo mi par bili.
Kako čudno prezime, moram vidjeti ja, da ti ja to pogleda? Molim te, bila bih ti zahvalna. Slušaj, evo, vidjela sam ti za onoga Zoki. Zovem ti ja njega obrnem, dođemo do broja. Nađemo se mi, napit ćeš jednemo. Spopade me mila sestro, dok sam vidjela što se dešava, ne mogu kako odbranu spremit. Pa nije valjda bilo nešto između vas, daš da mi se sviđa. Da ti ne lažem, bilo je sve. Smuti me, pomede me, ubrči me ukolo, ali ni za šta ga Bog nije da, nemoj moja mira da ti je ža. Nemoj da žališ jednoga sekunda. Kaj već krenuo, ja molim, ajde druže, upri. Ništa. Pa imam li se ja rašto gledat s njim uopšte? Ako mene slušaš, ne bez da gubiš vrijeme. I brz je i kratak je. Nadam se da smo se shvatili. Postoji legenda da je među drugaricama vladala iskrenost. Moj Radmilo, nemam se kome izjada bez tebe kad smo najbolje drugarice. Reći sreći, otvori mi se. Ostavio me Slaven, gad onaj, znaš ga pjevač onaj. 2 dana bez trećega, tako ga volim, samo njega volim. Jes kako ne, ako Maru si mu obalila prekjuče. Moja duša, što ga ne zoneš, pa možda ćete se pomirit. Zvala sam ga sve, me telefon je blokiran, na fiksni me je blokiran, gadni. Majku mu dobit ne mogu, vjeruješ? Da je sreće, ti ovaj grad nikoga ne bi mogla dobiti, raspio. A da mu pođeš na kuću pravo, uzmi taksi, sad odmah. Bila sam sinoć sam u 3 ujutro taksi uzimala, svu sam pod Goricu uzduž i prepreko prešla da ga nađem, nema ga nić. Kada se je sakrio mišjur... Pasi, mene našlo danas da penglaš tom pričom, Ćurko. Ajde spremi si, idemo malo na vazduh, ako je to sve, moja ti život ti je prelijep, vjeruj mi. A nije to sve, kravice moja mila, nije me ovo samo iznervirano, majka, ne možeš da vjeruješ. Raskinula je sa njim čovjekom finim, ne mogu da vjerujem to. Ne pada Iver daleko od klade. Postoji legenda da drugarice nisu bile iste nekad i sad. Ej, vala sam ja u svoj zeman, najbolju drugaricu, ka sestra mi je bila, Desanka, Desa, Deska, kako je ko velio, tako smo je zvali. Dobro je na stvorenje, u Partizane smo bili zajedno i cijel život, ka sestre, ka je pošlo ona kada sam bez desne ruke ostala. Mada, imala jednu manu, nije voljela sa mnom nikad ide u borbu, no važno ostane da štrika nešto, plele, u njene čarape Partizan ima, to je voljela idin spremi, kajganu i to. A ja munja vatra živa, voze na prvu liniju, Kadinjača, Nereca, Sutjeska, svaka borba, na drvar s Titom. Koliko sam bunkera s Malije Bokijev napala, pa razoružaj, pa zarobi, pa, uha!